Ehi, no! Ora scinni ca t'aspiettu, veloce però, eh! Aspetta, aspetta. Ehi, no! Aspetta ca, oh, picciò, mettetevi tutti, chi seguitano il giornale. Tanto, tanto bello proprio un guardia.